Nyob zoo, rov qab los review phom cua rau yom. Muaj K plaub thiab K ob thiab ob rab pem no yog tactical yom. Rab no yog phom cua MC yom, nyuam qhuav los tshiab tshiab no tawm tshiab qhov 25. Phom cua MC. Lub koob xoo yuav nruab koob disco li yom, qhab naj yog 3 rau 12 khum 42. Cov uas muaj fais nws lees yom, muaj xim liab xim ntsuab, tab sis koob tsis yog koob mem cab, koob mem vuaj, tab sis nws muaj fais. Rab no yuav rub tau lub khawv teeb no kom ntev thiab lov tau dua tib si. Lub taub cua yog lub no, lub taub cua no yog uas taub cua a lus, taub cua a lus, taub cua hlau yom, 0.42 yog cov nrab. Lub vau no yog nruab vau pab noj yom, cov vau uas yus pab sab nraud. Lub no yog lub cais cua. Tus kav ces nruab kav khib khib hoob koos ntev yog uas 53, yog uas kav hlau kav npawg ob yom, yog uas 12 kiaus tus kav. Yeej muaj hab pab kas tus kav yog rau lub hli yom. Nej twg xoom cai los twb tau tom lawv lab. Ob hnub no tus nqi rov qab ib nyuag nqes zog yom, twb xav paub tus nqi laj iaj los noog tau tom kuv tus WhatsApp. Rab no yog cov lawv hu tias K ob no yom, K xoom. K xoom mas nws zoo no. Rab phom ces lawv ib sau kiag tias K xoom rab. K xoom. No lub khawv teeb no kuj rub tau kom ntev ib yam nkaus, lov tau dua tib yam nkaus. Cov no koob xoo twb yog uas koob disco li yom, koob mem vuaj ib yam nkaus, qhab naj 3 rau 12 khum 42. Lub taub cua los kuj yog taub cua a lus, cov 0.42 yam nkaus, rab phom kuj nruab vau pab noj yam nkaus. Tus kav los kuj yog kav hlau ib yam, kav thij khib hoob koos ntev yog 53, yog 12 kiaus kav npawg ob, tus mos txwv npawg ob yom. Tag nrho cov kuv coj los no tso ib pawg review no ces yeej puav leej muaj npas rau mos txwv lawm. Zoo li tus no ces yog tus txo thiab uas txo rab phom thiab tus uas tas, ho tus sab tom no ces yog tus uas laub mos txwv thiab tus txo tus nta. Lub npas mos txwv ces yeej ncaws rau lub kis no, ho rab hauv no yeej ncaws rau lub kis no ib yam nkaus. Ntawm qab koob thiab. Rab K ob no los tus nqi kuj ib nyuag nqes zog thiab, leej twg xav paub tus nqi los yeej xav tham tom WhatsApp yom. Rab phom yog vau pab noj, vau pab nais los kuj muaj ib yam nkaus, tus nqi ib yam nkaus. Rab pais no yog rab phom uas phom tactical yom, zoo nkauj thiab phom, rab phom yuav sib, rab phom yuav sib zog thiab. Muab hais tias nws tus nqi ib siab zog ces nws ib tua ncaj deb dua. Rab phom yog phom tactical cov tawm tshiab laj xub 2025 kiag yom. Lub koob xoos yog koob disco li qhab naj 3 rau 12 khum 42, cov koob xoos mem vuaj tab sis nws muaj fais muaj xim liab xim ntsuab. Ho rab no yuav yog vau pab nais yom, ho tactical no kuv ib los hais tas li tias tsis muaj vau pab noj na, yog vau pab nais. Yam tias lub qhov no, lub cev phom no, lub ntawm ua dhau lub vau no los yeej ua kiag nrog lub cev phom na. Rab no los yeej lov tau dua ib yam nkaus, rub tau lub khawv teeb kom ntev thiab lov tau dua ib yam nkaus. Rab no tus kav los kuj yog kav thij khib hoob koos yom, kav hlau kav npawg ob, kav yog uas 12 kiaus ntev yog 53, yog kav npawg ob tus mos txwv npawg ob ib yam nkaus. Lub vau yog vau pab nais yom, vau pab nais, lub taub cua yog taub cua a lus cov 0.42. Rab no zoo nkauj thiab, rab phom yeej sib dua thiab tua ncaj dua, tactical no neeg nyiam heev. Yog leej twg xav tau los tib tau kuv tom WhatsApp tau yom. Cov no ces lub cov xiam tseem muab pauv, tseem muab ob rab hauv no coj los pauv rab no ib laib, ho muab rab no coj pauv lub hauv los ib laib, pauv ua cov xim daj xim ntsuab no los ib laib tag nrho. Cov no los tus nqi kuj nqis zog thiab los. Lub liab liab no, lub liab liab no, lub liab thiab lub liab hauv no ces yog lub uas thab tus taw kooj no kom nws txhob txhais, yog li yus muab nta kom nws nyem rawg los nws txhob txhais. Tab noj tus kav los muab pob kav rau lub hli ib yam nkaus yom, txhua qhov. Rab no kuj yog rab tib kaum, rab phom thiab rab no thiab rab kuv nyuam qhuav review tag nrho no ces yog tib rab kawg. Lub koob, lub taub cua yom, tus kav los rau lub kev xiam los rau rab phom, lub cev phom ces yog kiag tib qhov tsis txawv li. Qhov txawv ces yog rab no nws yuav nruab koob BSA yom. Lub koob ntawm qhab naj, lub koob ntawm lub koob BSA no mas nws yuav yog koob meem cab os. Nws yeej ua meem npuaj thiab tab sis los txog ntua ntawm qhov yus tua ces lawv yuav ua ib tag cab dub dub rau ntawd yom. Lub no qhab naj yuav siab dua, lub no yog uas qhab naj yog 4 lub 14 khum 44 yom, ho lub puas tas mas yog 3 lub 12 khum 42 yom. Lub taub cua los yeej yog taub cua carbon yom, taub cua carbon ces li no. Cov tua tua nej paub taub cua carbon ces nws yeej ci ci du du nplua no na. Nws yeej zoo nkauj dua, nws tua tsis, qhov no mas yog nej tsis muab hlau kos mas tsis qub, nws yeej ci no tas li. Nws lub taub cua los taub cua qhab naj yog 0.5 yom, cov loj kiag ho nws yeej sib dua, nws sib dua cov sab hauv no thiab nws yeej ntim tau cua ntau dua, yus tua tau ntau tes dua. Ho lub koob xoom no los yog koob meem cab yom, ho yog rab phom ces zoo kiag yam li rab tas kuv nyuam qhuav review yom, phom taub tib kaum, vaj pab nais yom, kav npawb ob kav ntev yog 50 xees, yog 12 kiaus muaj hab pob kav tus kav rau ib yam ko. Rab no yeej lov tau dua ib yam nkaus, muaj npas mos txwv ib yam nkaus, plaub rab no ces muaj npas mos txwv, xaij tib lub npas xwb plaub rab no. Tau ob hnub no khoom rov qab nyuaj nqe me ntsis lawm, yog tias leej twg ho xoom cai no los tib tog kuv tus WhatsApp tau.